Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna ruas ni huriata. Adorang sotapuka parminggota di manogoton. Perjolo mahita martangiang nahohom sangobas di ingan at tabi. Amin. Mari demahita siap buku de nomor 110 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alay anggo halak parjahat, tarsuladit do disi, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami para sirohan na sumurong. Sa ito gihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehon madihami hapor siyaon na sitong, asa holan ho sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tuaka na sihasyanganon, ay holan hodo haposan dohot haporusan. Saya si maroham, patuduhon tuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asiniroham na godangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita. Tuhan itu
Tangihon hamuma patik sian hata ni debata, ima na tersurat di Yesaya 50 alu, ayat onom dohot ayat pitu songonon ma hatana. Da oddo parpuasaon nahu halomohon, har-hari aka ihot-ihot ni hajahaton, palua aka tali ni auga, jala palua halak na niupa, jala ropuhi na sa auga, da oddo molo di ponggoli horo tim tu halak na male, jala ditogihon ho tu jabum halak na dangol doho panakar-nakar, molo di ida ho halak akan amarsai mara, gabe dia biti ho ibana, jala dang martaburi ho maradopon sibukmu, ido sahatna. Atong martangyang mahita tu adopan ni debata, laho mangulahon na hobar tu patiknay. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Mari de mahita. Tapaserep marohata jaleta poduk be marohata tua dopan ni debata tatopoti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo naso hatu dosan pardenggan bahasa doho jala rodi saliling nililing na do asi ni roham say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang beingot akka dosa nami ay jot-jot do hami mardosa maradopon ho jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehova say unang paingot-ingot pangalosyon nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehova. Nunga diarsahiho ahu marhitesian akka dosam. Jalanunga dilojaiho ahu marhitesian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manelesei akka pangalosim ala ni hadiriokku. Jaladangbe hupai ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Mari demahita. Hatani debata epistel trupuk di hari Minggu sadarion. Ima natar surat di Matius 20 ayat 20 sahatro di ayat 20 alu. Tajahama margat di pasoring. Marjea mahamu si boto surat lohot parise hamu pangasi. Ai di parsapulu hamudo akka sesuanan namet-met. Alai tading do akapatik nau maul di bayan hamu. Songon hati goran para sinirahaon dohot haburjuon. Siulau dosa daan alai unang matading nasadaon. Hamu partoki nama pitung di pasisi hamu do rongit alai ia gajah di boduk tamudo. Marjea mahamu si boto surat dohot parise hamu pangasi. Ai di payas hamudo panginumat dohot makuk siad duru. Hape marisi padobo oddo dohot pargado buson. Eho parise nama pitung perbagasan mi panginumaninga jolo payas asa gawe ias nang durumuna. Marjea mahamu si boto surat dohot parise hamu pangasi. Ai simaddo hamu tu tanoman na hinapur. Akan adinggan berengon siad duru. Hape marisi holi-holi ni namate dohot nasa narotak. Tongon songoni hamu igor hamunian idau ni halak siad duru. Alayang godi bagasan gok pangasion to hamu dohot naso uhu. Ido sahatna. Martua maakkan atu mangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin. Mari demahita. Somajolo dalam mikir laut dunia kami. Otik hai mau terlompat di dalam apa kami. Tuhan Yesus silakan ini dan itulah konalawan Tuhan asa dosamu. Romohon siang Tuhan Yesus ai pawonan lo kuhata ikon parusui mulang waktu Tuhan Yesus si paluakon ini dan itulah konadawan Tuhan asa dosami.
Tahatidakon maha porseao tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseao di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehova, ido ama pargogo naso hatudosan, natu mo palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasa sadayi, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi at siaton di parbadia, at dorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hundu tu siamu ni debata Jehova, amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hato panihalak Kristen akan na badia. Dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na maddok. Mulak mangulu do sogot daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tabigema tikting namasa di huriata. Tikting namasa di HKBP Sutoyo Minggu 8 Agustus 2021. Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis. Manang minggu pasapuluhon dung minggu hasi tolu sadaon ni debata. Topik minggu ulahon mauhum dohot hasi tongan. Tikting parbogason. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon. Febri Windai Sidauruk, anak ni amata situa Rusben Sidauruk, tubuh ni inata rumondang boru aritonang, ruas ni HKBP Resort Sipayung Cilangkap. Dohot oroana, Berliana Nopita Sari boru gultom, boru ni amata mangatar gutom, tubuh ni inata Eslina boru siregar nahinan, ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo sian sektor parserahan. Pamasu-masuon Sabtu 14 Agustus 2021 di Gereja HKBP Resort Cipayung Cilangkap. Ruas Nataba. Mulai sadarion Minggu 8 Agustus 2021 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Frandos Hutahayan inangi Ida Francisca Boru Sialoho sektor parserahan. Ruas Napida. Mulai sadarion Minggu 8 Agustus 2021 nunga pida huria sian HKBP Sutoyo Resort Sutoyo timbul si majutak inangi Juliana Boru Dolok Saribu dohotolu dak danak pida huria tu gereja HKBP Resort Duren Sawit Distrik Uwalu DKI Jakarta. Sermon Parhalado melalui Zoom. Setiap hari Selasa borngin Parhalado HKBP Sutoyo patupahon sermon Parhalado marhite Zoom meeting. Mulai pukul 10 sia wib link dibagihon 30 menit adorang so mulai sermon. Pertanyaan bagi jemaat dan Parhalado yang terpapar COVID-10 sia. Hari Sabtu 14 Agustus 2021 patupahon ni uriata do ibadah dohot doa bersama untuk kesembuhan dan pemulihan jemaat dan Parhalado HKBP Sutoyo yang terpapar COVID-10 sia marhite Zoom meeting.
Ibadah dohot doa bersama di Patupa pukul 10 sia. Ling Zoom meeting di Sagihon situa sektor 30 menit adorang so dimulai ibadah. Permingguan di Bagas. Hobartu perpanjangan ni PPKM darurat level 4 sahat 28 Agustus 2020 sada dohot arahan Menteri Kesehatan Gubernur DKI Jakarta dohot Wareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta marhite surat naung jinalo taringot permingguan di gereja paboa ibadah Minggu HKBP marhit paboa ibadah Minggu HKBP Sutoyo tanggal 8 Agustus 2020 sada di Patupa secara online live streaming jalan Taihuton mah di Bagas Tabe. Ibadah Minggu tanggal 8 Agustus 2020 sada di Gereja Masohot Majolo. Ibadah Minggu boy Mataihuton marhite channel YouTube HKBP Sutoyo di pukul 10 WIB bahasa Batak doho pukul 10.05 WIB bahasa Indonesia. Songonima pinasahat buah on tuhita ruas ni HKBP Sutoyo dohot ruas tamu. Tongtong mahita majaga kesehatan B jala Taihuton ma protokol kesehatan. Tatangiakon ma asa tumibu salpu sahit corona on. Di pasu-pasu tuhata mahita. Pendataan jemaat terpapar COVID-10 sia. Hobar tu pangidoan sian distrik Walu DKI Jakarta pendataan taringo turuas nahona COVID-10 sia di gelombang napaduahon di bulan Juni sahat tu saunari. Pinabotohon turuas dohot parhalado nahona COVID-10 sia asa dipasahat madata tu situa sektor nabe. Disaluhut nai jumolo hupasahat hami mauliate. Tuhata ma namangalehon hamalumon dinasa sahit dohot hahipason tuhita saluhutna. Pertanyaan sektor live streaming. Patupaon ni huriata do pertanyaan sektor marhite ibadah offline di gereja dohot live streaming di hari Kamis 12 Agustus 2020 sada pukul 10 sia 30. Nani hasuhuton ni pendeta dohot perhalado HKBP Sutoyo. Pinangido ma tuna makasuhuton pendeta dohot perhalado asaraoman dohoti ibadai. Jala ruas na di sektor boy mama dohoti ibadai marhite channel YouTube di huriata. Link ibadah pertanyaan di Sagihon situa sektor 30 menit adorang so dipuka ibadai mersangak ma debata. Boa-boa turuas taringo tu iuran. Nunga di paboton huria marhite tikting sop kopi naong ditongos tu hitas marhite WA group. Huria doho sektor B. Sektor tabe. Di baheni pinangido ma tuganu bruas asa taparoahon ma goar tabe. Molo adong nasala manang ikos si patureon asa tasukun ma tu sekretariat ni huriata. Barita habot ni roha. Nunga jumolo marujungolu ruas ni huria. Labok Sitorus Rabu 4 Agustus 2020 sada tutup umur 40 tahun. Hinabaluhon ni inang Desdawati Borumanik sian sektor Kapung Baru. Tuhatama nama ngapuli sude keluarga Nadita Dikon. Sumbangan. Di Jalo huriata do sumbangan bunga ni altar tu Minggu 8 Agustus 2020 sada sian NN. Hamulateon nasida hipas sude keluarga malum sian kopi 10 sia.
di pasu-pasu tu hata mana pasahaton subangani. Lao pasikopo titingon boy mata jaha di titing PDF naung disagion huriata. Songoni masahat ni titing ni huriata di minggu sadarion di pasu-pasu debatama hita saluhutna. Botima. Tapasahat mapiliata Mared de mahita sian nomor 20 lalu esada tabaupat. Damai ni debatana sumurung sian saluhut ni roha, imana mangaramoti hati-hati dok pikiran muna, tibagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madita saluna. Dia muna aka amanami inanami, nama dohoti parminggua tadi sadarion, nang ditonga-tonga ni huriata gerejata, sesuai itu protokol ni pemerintah, nang suang songoni nang di aka hamua manami nanami na ditongani bagas tabe. Hatani Tuhan di mingguta sadarion imana tersurat di Yeremia 22 ayat sada rodi ayat sia. Yeremia 22 ayat sada rodi ayat sia hujahoma di hita salutna yutok kamu ma di bagasan rohamu nabi. Songono ma di dok disi. Buti hatani Jehovah. Tuak matu bagas ni raja sian Juda jala hatahom madisi hataon donom muma tangihon mahata ni Jehovah ale raja ni Juda nahudul di atas habangsa ni si David ho dohot akana posom dohot nani raja amu akana bongot tu aka harbanganon buti hata ni Jehovah raduti hamu ma uhum dohot hati goran jala palua hamu na tarsamu ni sian tangan ni halak pangarupa jala unang mangarupa hamu manang mabain gugo tu halak dagang tunatading dilapin do tuna mabalu jala unang durusok kamu mudar na somar pipot di inganan non ay molo diraduti hamu hata odeng saya dongdo masuk tu pitu-pitu ni bagasan raja akan amar habangsa
di bagasan si bangsa ni si David akan namar siudul di hureta dohot di hoda nang ibana nang akana posona doho nani raja anna ale moloso ditangyok kamu akahataon nunga pola marurariau tu diriku ninna Jahoba ikon gabe halongonan bang bagason ay songono dohata ni Jahoba taringo tu bagas ni raja sian Juda Gilead do honian diau ale pucuni Libanon ikon gabe halongonan doho bayanokku gabe huta akanaso marpangisi jala au padiri hondo pako akajolma pangago mangaloho ganuk mardongan si jata nasida manabahau ares akana pinlipmu jala manipalhon tu bagasan api jala torok bangso mamulus yan labung ni hutaon jala didok be ganuk tudonganna wasa tung songoni bahenon ni Jahoba tu hutaon nasai bolon jadi dohon nasida ma ala natina dikon nasida padan tu Jahoba debata nasidai jala marsoba tu aka debata sileban uhut manguloi nasida ido sahana dihamu aka amanami inanami terberita do Raja Josia raja ni halak Yahuda na parjului halak na burju na makabiari debata halak na berjuang tu akan ni rajaan na berusaha pajong jokon haibaruon di tonga-tonga ni halak Juda halak Israel jala ibana berusaha memperjuangkan memberikan keadilan seadil-adilnya tu akana ni rajaanna tarlumo bima tu akana pogos akana mabalu akada danak naso marama naso marina natading dilapin ibana raja yang disukai oleh Allah alai ditiki namar porang maradopon bangsa Mesir mate do ibana di parporangani jala jongjong ma anakna si Joahas laho manggatihon ibana alayanggo si Joahason dang songon bapanai dia berbeda dia memimpin bangsanya seturut dengan keinginan Raja Firaun ketika itu ibana dang mangulahon songon nani ulani bapakna dia tidak mendirikan tidak menegakkan keadilan dan hukum jala uhum ni halak Firaun do nagabe uhum di ibana dan uhum di debata songona binain ni Raja Josia bapanain alai holan tolu bulat do ibana boy memimpin di tonga-tonga ni halak Juda dung mate ibana di pajongjong halak Mesir Firaun do ngusei sada raja na manggatihon ima anggini si Joahasi ima Raja Eliakim manang Joyakim raja na tong marpangalaho songon pangalaho ni si Joahas na makabiari debata yang tidak memperjuangkan rakyatnya yang mencari kesenangannya ubani di masa kepimpinan na akar raja akana adong di istana kerajaan tidak merasakan penderitaan ale yang go akana ni rajaan na akar rakyat mengalami ketidakadilan dipapeol uhum dan melakukan pemerasan merampas hak rakyatnya untuk memenuhi kesenangannya. Raja Nadia Sogoon ni debata. Ubani mamereng penderitaan. Haleaon naniadopan ni halak Juda hati hai. Di pajongjong Tuhan debatama si Jeremia manuarahon suara ni debata. Paingoton raja hati hai. Paingoton bangsa Israel hati hai. Paingotos sude sian rakyat terkecil, rakyat yang tertindas, satu raja, para menteri dolan akan asing naik yang menikmati kesengsaraan orang lain. Suaranya diserukan kepada semua orang. Dan holan ditekaton tuakar raja na melakukan penindasan ini, tetapi semua kepada semua diserukan. Dia napi nasahat ni turpukon, jalan napi nasahat ni di bata marhite si Jeremia di tonga-tonga ni hala Israel. Didok
songon tema ni mingguta sadarion. Ulahon ma uhum dot hati goran. Tapi di suara Tuhan di bata asa di suara si Jeremia madokon ulahon ma uhum dohot hati gorani. Jelas songo dia doa roa bentuk nama ulahon uhum dohot hati goran di bata yang ditawarkan oleh teks firman hari ini si ulahonotta nang si ulanon ni bangsa Israel hati hai nang akan namang mangarajai. Dibarita koto dison na parjolo nina naman mangulakon uhum do hati goran di bata na ikon di ulam marhite na manangihon hatani Tuhan. Ternyata melakukan kebenaran dan keadilan harus diawali dengan bersedia mendengarkan Tuhan. Upena ibuka purturpuk jamitan didokon buti hatani Jehovah. Jala di ayat 2 didokon dohonom muma. Ada 2 kata kerja. Yang pertama buti hatani Jehovah berarti kita diminta untuk mendengar. Ikon tangionot tado debata. Kita harus mendengar dia apa kehendaknya dan setiap kehendak Tuhan tentunya akan mendatangkan keadilan dan kebenaran. Jadi parjolo do manangihon. Nah kita asaboy ta ulahon sesuatu terlebih dahulu kita harus mendengar penjelasan. Asa taboto aka parbinotoan, asa taboto ganup aka siulang. Bahkan ketika kita bisa berbicara pun saat ini itu diawali dengan Anda bersedia mendengar. Dana na baru tubuh dangarong na Peter Boy marpidato. Dangarongi. Alai dung ditangyon ibana do dibegi ibana suara-suara, itakup ibana baru dia mengerti. Kemudian dia bisa berbicara. Jadi mendengar itu sangat penting agar kita sanggup dan disanggupkan Tuhan melakukan keadilan dan hukum Allah. Jadi tatangihon Jehovah. Songo dia do manangihon Jehovah de bata. Imam marhite na tapatu panuai. Tetap merindukan firman Tuhan, tetap melihat isi Alkitabnya, tetap berdoa di dalam dia, tetap berusaha memahami apa kehendak Tuhan di dalam setiap peristiwa kehidupan ini, tetap berbicara dengan Tuhan nangpe mengadopi akasi taonon, berbicara dengan Tuhan meskipun kita dalam sukacita hari ini, menikmati kehidupan ini baik suka dan duka di dalam Tuhan, mendengarkan dia. Jadi parjolo tatangihon ibana ahado moloh ula nadinggan ahado songo dia do nadinggan sesuturut dengan kehendak Tuhan karena belum tentu baik bagi saya, baik bagi Anda. Belum tentu baik menurut Anda, baik menurut saya. Tetapi segala sesuatu yang baik di mata Allah akan baik bagi seluruh ciptaannya. Ubah ini mari pertama mendengar Tuhan agar Anda disanggupkan melakukan keadilan dan hukumnya. Jalan apa 2 hon didok nakingan dikata mendengar baru dohonom muma. Setelah kita disanggupkan mendengar, kita akan disanggupkan pula untuk mengatakannya. Sama seperti Jeremia. Aladung ditangyon ibana do debata Jehovah, jalan nunga ditada ibana Tuhani, upain na margogo nang ibana pe makatahon suarang debata menyerukan suara kenabian di tengah-tengah bangsa Israel halak Juda. Karena dia sudah mendengar terlebih dahulu Tuhan. Dan dia sudah mengenal Tuhan. Kemudian dia disanggupkan menyuarakan. Song-song ini nak kita pe. Coba maju ta sukun amang dirita inang. Sejauh apakah Anda sudah menyuarakan seruan Tuhan? Nunga gudang ram mungkin ditangiho kamu nahatani debata. Alai nunga sadia gudang nang di suara kamuna. Sian pamangamuna, sian parnguluamuna, pangalaho, dohot akka siobasata. Seruan yang harus kita nyatakan di dalam Tuhan. Nunga sadia gudang. Atau apakah kita hanya pendengar yang baik, tetapi kita bukan sebagai orang yang bersaksi tentang Tuhan, menyuarakan tentang dia. Molodokon menyuarakan songo dia doa manginang. Arung do suku-suku na menarik.
Mulai disuan didok kodo suara ni si Yeremia, suara kenabiannya dinyatakan nang peto aka raja hati hai, nang pe ditorni huaso ni aka panggonggomi hati hai ibana. Apakah gereja juga punya peranan suara kenabian di tengah-tengah di Portibion? Ya, gereja punya suara kenabian di tengah-tengah dunia ini. Di dia, imana marhite mimbar di tengah-tengah di bagas joroon. Tetapi suara yang paling nyata adalah suara kenabian yang paling nyata dari gereja adalah jemaatnya. Huriana, Anda adalah suara Allah. Anda adalah suara di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah nih bangsot tahun, di tengah-tengah keperihan, di tengah-tengah kehidupan yang di dalamnya berbagai hal terjadi. Anda adalah suara Allah. Ubanido dia mau akamanami nanami. Son suaran debata hita. Ikon takasdo taboto. Nadinggan yang bersesuaian dengan kehendak Allah. Apa yang Anda perbuat, hendaklah itu perbuatan Allah. Apa yang Anda serukan, hendaklah itu seruan Tuhan. Apa yang Anda ajarkan kepada anak Anda, hendaklah itu ajaran Tuhan. Apa yang Anda katakan, ucapkan kepada sesama, hendaklah itu ucapan Tuhan yang berkenan, yang bertuju menghadirkan kebaikan, keadilan, dan penegakan hukum bagi sesama. Jadi hitama HP suara ni debata. Ubani unang mamanibil, unang magabi suara yang sumbang, unang magabi suara nasingil, na paaciton parbinigion ni jolma. Tetapi biarlah kita menjadi seruan suara Allah yang mendirikan, menegakkan keadilan dan hukum Allah, terlebih perdamaian Tuhan. Terlumo bima di masa pandemikon amanginang. Mari menjadi tangan-tangan Allah. Mari menjadi bentuk suara kenabian Tuhan. Dina ulu radik paudukot dirita tu akana di paretahon akap na manguluh kita. Mari tetap tunduk dan melakukan suara kenabian. Mari te pakubasyon na boy ta ula. Tetaplah Anda melakukan suara kenabian itu. Mari te akap pilihan na dinggan na boy tapatupa dia rupan ni Tuhan. Nang pe hati haon marminggu hita di tengah-tengah di bagas joron ni Tuhan ni. Tetapi mari tetap menunjukkan bahwa aku ingin memberikan yang terbaik bagi Tuhan sebagai bentuk suara kenabian Allah. Ido napar jolo sehali. Mari mendengar dan mari menjadi suara dohonomuma tadokma hatani debata. So nani hatahon ni si Yeremia di bagas terpukon. Dung di pareta debata ibana memang diuruti ibana do. Mandapoton aka raja, mandapoton aka namang gonggomi hati hai menyuarakan supaya semua tunduk kepada Allah. Jalan namang ihu songo dia do asa boy di pajongjong hati gorani, asa di pajongjong keadilan dan kebenaran Allah. Didok di ayat tolu buti hatani Jehovah radoti hamuma uhum do hati goran. Jala palua hamuna tersamuni sian tangan ni halak pangarupa. Jala unang mangarupa hamu manang mabayan gogo tu halak dagang. Tuna tading dilapin do tuna mabalu. Jala unang drusok kamu mudar naso marpipot di ingananon nina. Artiannya bahwa kita diminta pajongjokon uhum do hati goran ni dibata marhite nama narihon nadinggan tu aka dongan humaliang. Kita tidak merampas hak orang lain. Kita tidak hanya manariho tu dirita sadiri, bahkan kita menjadi sumber kebebasan bagi banyak orang. Disima di hatahon cara menegakkan hukum dan keadilan Allah, kita menjadi sumber pelaksananya. Mulu disuku tu yamu aka amanami inanamit taringo tu hati goranon, taringo tu uhum. Memang mulu di bahasa Batak na didokon pajongjong uhum ulahum ma uhum do hati goran. Mulu di bahasa Indonesianya didokon lakukanlah keadilan dan kebenaran. Kalau uhum biasanya tak atusi hukum, tetapi dalam bahasa Indonesia yang dikatakan keadilan. Kenapa? Karena hukum itu sebenarnya identik dengan untuk pelaksanaan sebuah keadilan, menghadirkan keadilan. Hukum diterapkan, hukum diberlakukan kepada semua orang untuk menghadirkan keadilan. Keadilan.
Songo dia do hita asa mengetusi keadilanon. Karena keadilan tidak semua orang memahami keadilan itu sama. Terkadang ada orang yang mengatakan bahwa keadilan itu jika seseorang itu atau beberapa orang mendapatkan yang sama ukurannya, sama. Tetapi terkadang keadilan itu tidak harus sama. Karena kita harus berbeda. Ada seorang ibu yang mempunyai 2 orang putri. Jadi sadetiki itu omak nama baju tu boruna nasiapudan anak keduanya. Tetapi dia tidak membeli baju yang baru untuk anak boruna nasiakangani. Holan tu boruna nasiapudani do di tuhor ibana. HP alama merengi alara mungkin mabia ibana komplain to makna di do ibana ma tu bapak na ditikina mula bapak na sian karejo di do ma. Pak, mama enggak adil. Bahasa do kosong ini boruni na bapak na. Bapak majo. Tu adik itu ribana baju na baru. Mama beli baju baru buat adik, tapi buatku tidak ada. Sehelai pun tidak ada. Nina mandokon tu bapak nai. Baru Roma bapak nai iru teh na waduh ina tahun marpili-pili bulu na kolong dorana tu siap budani ina rohan ya matai. Ale asa unang songon na kete pakilalan ni anak na borunai na siakangani ia jak ma borunai. Lao manuhor bajuna. Itu horma sesuai tu keinginan ni borunai. Dukoni dibuat mamulak jala di patuduhon boruna siakangani ma tu angginai. Aku udah dibeli bapak baju baru. Enggak hanya kau yang punya baju baru. Ale angginai dang di pola direspon ibana dianggap biasa-biasa saja. Dungi makatai maamatai dohot inatai. Ayo penian tong bahasa itu roh lasada. Tuor dotong dohot cakangani. Roma umak ne madokon. Dangedil ho nina. Ayo hodu nasu edil nina bapak nama mse. Gebe halaki marbara. Atong doko majosian persim bahasa idoko ko ke songo dia do adil. Roma inatai amatai di doko namatai mak. Keadilan itu harus memberikan yang sama pada anak-anak kita. Nina madok. Makana mulai turuna baru tu siap dan turun tu siakangan. Roma umak nai madokon se inatai. Keadilan itu tidak harus memberikan yang sama. Keadilan itu adalah memberikan yang dia butuhkan. Didok somoni. Memberikan yang dia butuhkan. Maksudmu boha? Ya. Memberikan yang dibutuhkan adalah artian siakangan ni nunga mace gudang bajuna. Jalan nunga gurang di ibana. Ale molo hulean na pinaken ni siakangan itu borutana siap pudani babelga hudope. Ubani aku memberikan yang dia butuhkan dan membeli yang dia butuhkan. Jadi keadilan adalah sesuai dengan kebutuhan manusianya. Juga di suku tu amu akamana mina dia duna adil. Salah do amat tai naknya ni, salah do inatai tidak. Semua mereka sama. Itu adalah benar dalam versi pemahaman keadilan, tetapi penerapannya tidak sama. Ubani kita harus memahami, memerlukan hikmat Tuhan untuk memahami menghidupi sebuah keadilan. Unang paksa kamu na, mula adongan nungan pe sembako manang mano adong na boy dilian huria, manang na dilian di pemerintah. Anda menuntut hal yang sama di masa pandemi ini. Ay sudido ita manaon di pandemi COVID-19 yaon. Itordokonota dosongoni, ay buasa nanya dap alaya ko audau. Di sana kita selalu meminta keadilan supaya semua disamaratakan. Tetapi hamba Allah, anak-anak Tuhan, setiap akan naposon ni debata akan nong porsea, nong manangihon, dohot nong manwarakon hatan ni Tuhan debata. Dia bisa memahami keadilan itu secara hikmat, melihat apakah saya butuh ini, apakah saya harus memiliki ini, apakah saya sudah merampas hak orang lain dengan mengambil ini. Ubani hamu akan mananai. Jangan paksakan Anda diperlakukan sama kepada orang lain. Tidak, tapi lihatlah apakah saya membutuhkannya. Molodang unang buat. Alai molo memang narikok do dihamunai. Jala memang nasi tutunai do sian kebutuhan Anda membutuhkan dalam artian tidak sanggup memperolehnya dengan kekuasaan Anda sendiri. Anda membutuhkan pertolongan orang lain, maka ulurkanlah tanganmu untuk menerima. Ale moloso di sido posisi, ulurkan tanganmu untuk memberi.
Di sido keadilan itu nyata dan hukum Tuhan berlaku. Karena hukum Allah didasarkan kepada kasih. Tidak terlalu rendah orang yang menerima dan tidak terlalu merasa tinggi orang yang memberi. Tetapi semua di dalam tolak ukur kasih Allah. Jadi dang adong si hagit jangon, jaladang adong si ailaun di si. Yang ada adalah penegakan hukum keadilan Tuhan. Nah mangihut diamu akama nami, jangan merampas yang bukan milikmu. Jangan merampas, tetapi justru ikon manarihot dohita. Jangan membawa, jangan engkau menjadi tangan-tangan perampas hak milik orang lain. Jikalau Anda bekerja di kepemerintahan, jikalau Anda bekerja di setiap pekerjaan sosial, jangan merampas yang bukan milik Anda. Sampaikanlah kepada alamatnya yang benar. Molo salah alamat doa manginang sugup pehita dang tu alamat ni debata behita sahat alai tu tetangga na dau sian ibanai do kita akan disampaikan. Ubah ini tidak enak salah alamat. Ubah ini do mari menjadi rekan Allah, menunjukkan keadilannya dengan tidak merampas hak orang lain. Baru namangi taringo tu keadilan dan kebenaran Allah. Taringo tu hati goran do uhum ni debata. Mangulau ni adong sada ilustrasi naboi patorakon cara kita memahami apa keadilan dan kebenaran. Ado hati goran do uhum ni debata. Jadi adong ma sada raja. Dijau ma aka menterina. Dijau ma aka namora na di nani rajaan na. Sude aka namora. Aka perdagang, aka napunasatano, aka tuan takur. Baru asing ni di jo ibana sude golongan dari kelas menengah sampai yang termiskin sekalipun akan nani raja anak ijo ma dengan menjamu makan. Alana dibagi rajai bahwa dia adalah Allah yang tidak adil. Jala dukoni disadari ibana ma tutudo HP terjadi ketidakadilan dia akan nani raja anak. Jadi nang di suatu iba nama pemahaman tentang uhum dohot hati gorani tentang keadilan dan kebenaran Allah. Alai macai mau lo di jalo hakana mora, macai pesimis do aka napogos. Taringo tu keadilan dan kebenaran Allah ini. Obanido di udang ibana sudinai. Aka namora, aka mentrina, aka napogos, sude aka rakyat nai di udang mah. Jala di halaman ni raja nunga di bahebe adong meja-meja bundar. Meja-meja bundar. Jala di pahudul madisi aka halak di setiap sada meja adong namora. Adong aka perdagang, tuan tanah, tuan takur, napogos jong, napogos sian, napogos otik. Doklan akan asing nih, nah menengah doklan akan asing. Di situ parian manusianya. Songoni nang di meja na asing nih, suri songoni. Baru Roma Raja Imadokon. Sude hamu ikomangan di son. Jala sebelum hamu na masuk di udangan nih di dok udak kamu na mangan, alai disadari ikon marpuasa munadang boy mangan. Ikon mangan di Jabuku ikon di istana, di halaman istana nina rajai madok. Jadi sudah memanguduk kon rajai dan ngadong namangan siat jabu nabe. Jadi ngamale behalaki rapu matikina berroma rajai di dok mamu saya dungudul masuk di akajol mai di udulan nabe dengan parian sosial yang tadi yang berbeda. Roma rajai madokon. Sudah hamna boy mangan sian akan ada sajion molo hurang ita bayanon. Nina, alai adong persyaratan. Ada satu persyaratan yang harus dilakukan semua, baik para menteri, baik para orang kaya maupun orang rakyat jelata yang miskin. Nina, semuanya ikon mangan pakai sedok. Nina Raja Ima, ikon mangan pakai sedok. Jala molo ngamangan pakai sedok. Persyaratan yang berikutnya adalah tidak boleh ada yang melekukkan sikut dari tangannya. Kalau pakai sedoi, dang boy ilekukkan tangan nai. Baru Roma halaki, abui do, melusongonon bui do pe di pina jonok
pamangan ni baon nina nadeba ma. Baru ada satu persyaratan lagi. Nina raja muse. Persyaratannya yang berikutnya adalah tidak boleh ada yang tumpah. Jala molo adong nasomangan na keluar sian kerajaan sian halaman ni raja kon dipenggal nina madok. Baru Roma na sida na sudina bahbai do ape molo somangan dipenggal nina ka nasing nih berarti komangan. Sudah mama buat HP tarsonggok madung disaji kok masih panganon do sedok na naik si pakyon na sida tarsonggok mana sida mamereng si panganon nih ala ni tabuna. Tapi yang paling membuat mereka terkejut adalah bukan makanannya saja. Yang paling membuat mereka terkejut adalah sendoknya yang berukuran panjang. Urip do pedek nak sedok nih. Mulu pedek do sedok nih boy do pena di pangan nih. Baron dina laki mak. Ala mereng gejang di sedok nih. Mulu dibain tu pamangan na gebe lari do tu pudina. Gebe dang adong na boy sahat satabi amuna tu pamangan nina sida be. Bah, songo dia don, amang ipenggal manok kita molo somanga kita, ipenggal nama kita. Nina akan namorai, akan menteri, doa akan napogosi. Semua merasakan ketakutan yang sama. Hape adong masa dada anak nageleng, anak nina pogos. Dia anak yang kecil. Jala anak dada naki hudul di Jolo ni sadar asada perwakilan ni raja yang paling disegani. Jala memang tangan kanan ni rajai. Roma dada naki ibu ak mapanganani pakai sedok nai. Jala dukoni di pata Roma isedok koma isulak koma tu pamangan ni menteri manang kepercayaan ni rajai. Di dokma Tuhan silakan makan, saya akan menyuapi Anda. Dengan demikian Anda akan kenyang dan Anda tidak akan dipenggal oleh raja. Roma ibana tutu hape isulangi dak danaki mai bana mangan lo sibana pe hope unang ipenggal raja iho mangan maho nina disulangi ma mersi sulang ma nasida dibereng na asing ma tutu songoni do hape saya harus menyarikon ibana asa dengkan nang diriku pe marsi sariam mana sida marsi sulangan gabi sudema boy mangan. Roma marajai madokon, ketika Anda bersedia menanggung dan merasa bertanggung jawab untuk beban orang lain, ternyata Anda sudah menegakkan keadilan dan hukum Allah. Nina, nak kita pe, caritai pe amangin nang mana ruho kita mengetusi bahwa melakukan yang baik kepada orang yang tertindas, nasomarama nasomarina na tading dilapin, doto akan nama balu, nagale na pugos. Itu adalah cara kita memperkaya diri kita menghidupi kasih Allah. Kita sudah menjadi pelaku kehendak Tuhan. Si ula uhum dohot hati goran ni debata. Ubani turpuk jamita on. Terlumobi di masa pandemi kini. Kita diarahkan, diminta dan ditekankan kembali. Bohado panarim tu akadongan muhuru maliangmu. Bohado panarim di tonga-tonga bagus joro di debata. Bohado panarikta tu akan haurangan. Bagaimanakah Anda bersedia tetap memberikan yang terbaik bagi sesama sebagai cara Anda mengasihi Allah. Ido ubani asa malua hita sian uhum ni debata ingot ma ulahon panario nonton nadinggan tu aka humaliang jalana mangikut dia mu aka manami inanami sungo dia do hita asa mangulahon asa tok kita boy mangulahon uhum do hati goran debata ingok ma napa duluhon di dok ingok ma toktong pargogo do debata. Dia adalah Allah yang maha besar. Dia adalah Allah yang maha kuasa. Dia adalah Allah sumber segalanya. Dia adalah Tuhan di atas segala Tuhan. Idona ditadikon bangsa Juda hati hai. Mereka lupa bahwa Allah itu adalah Allah di segala Allah. Gabe dilehon nasida manoba dirina tu aka dibatasi leban. Ape tabereng ma songonan ngi suaraon ni si Jeremia. Memang songon pusuni Libanon, songon Gilead do yang gohamu nina. Gilead, Libanon, Gilead adalah salah satu tempat yang penuh dengan kesuburan. Jala di sana
Buido jongjong disuan jala jongjong tubuh hau yang paling kuat dan yang paling baik yang akan selalu diincar banyak orang lo pajongjokon bagas terlumo bima istana. Jadi hau nadong adong disi dipakai dong menjadi tonggak-tonggak bangunan besar yang kuat sekali. Alai di dok dison setiap yang kuat itu yang seperti Libanon yang dari Gilead ninna boy gabe halongonan di bait debata molo sota udukon dirita tu dohot akapatik ni Tuhani. Ketika kita tidak menundukkan diri kita kepada kasih, keadilan dan hukum Allah yang tadinya hidup dengan kemakmuran, yang memiliki tonggak yang menjadi kepercayaannya bisa diubahkan Tuhan menjadi kutuk baginya, menjadi halongonan ninna madok, menjadi gersang, menjadi tidak berarti. Kekuatan Anda diubah Allah menjadi sesuatu yang tidak berarti. Tidak ada orang yang bisa menjamin ingatannya selalu akan tetap. Orang terpintar sekalipun di dunia ini mengalami kepikunan, Alzheimer. Orang yang terkuat sekalipun semua nang songo dia pe belgani otot muna amang. Manang songo dia pe manang di dia pe otot munai, tetap kita akan mengalami kelonggaran kekuatan. Tetapi di dalam orang yang mengikut dan tunduk tuhagogoni di batang na mangulahon do hati goranai, di dalam dirinya tidak akan hilang kuasa Allah. Allah akan menjadi tonggaknya yang tidak akan bisa dibinasakan oleh siapapun. Ale molo tapang asahod donasa na adong didiritai hagogotai bereng ma songon halongan anda hita ikon pajongjongan di batado akan naboy pataluho kita na marsijata naboy mapain akat tonggak-tonggak kehidupan kita diropukon jala dibolokon tu bagasan api yang melambangkan bahwa kuasa dunia ini tidak menjadi andalan kita. Jangan menjadikan apa yang Anda miliki sebagai Tuhan bagi hidup Anda. Unang tabayan hepeng gabi hagogoon udulan manang jabatan kita menjadi kuasa satu-satunya. Alai ingo ma salunai salpu do di hadapan Tuhan naso salpu ima holong ni debata ubani. Jangan jadikan ilah-ilah lain bagimu setiap apa yang Anda miliki. Jauhkan. Anu yang jol mangagodang be mardebatahon hepeng ngamanginang. Mangagodang be jol mangalojongi jabatan kedudukan holan asa patuduhon ibana na marwaso. Dan untuk memperoleh itu dia menyingkirkan imannya, menyingkirkan haporsionna, menyingkirkan rasa takutnya akan Tuhan. Ala ingo ma akan maka holongi debata. Dia akan selalu mengingat bahwa Tuhan itu adalah debata namargogo. Naboido pakion nanasa halobiotai gabe kutuk bagi kita. Tetapi bisa sebaliknya hahurangata gabe berkat-berkat dalam kehidupan kita. Jadi di sido hagogoni debata. Ubani ingok ma mangulahon hati goranna. Ingok ma mangulahon uhumna. Di sido hita patuduhon anak ni debata nama kaholong ibana na toktong mangasahon hagogoni debata yang menyingkirkan ilah-ilah lain di tengah-tengah dunia ini. Karena yang terakhir ingatlah molo tapadao dirita siat debata naking yang subur bisa menjadi halongonan, jala yang kuat bisa dirobohkan, jala na perbudi didokon dia walu do Asia jala torok bangso mamolus yang labung ni hutaon jala didok beganuk donganna puasa tung songoni bayanon ni jauh batu hutaon na saya bulun baru dia lusima jadi don nasida ma ala natina dikon nasida padan tu jahoba debatan nasidai jala marsob batu aka debatasi leban uhud mangului nasida yang artiannya ketika kita jauh daripada Tuhan kita akan diberikan cap sebagai pengkhianat Allah, cap yang tidak setia kepada Tuhan, cap yang menjadi label yang membuat kita malu di hadapan Allah kelak. Awi ngodo pasti ki SD awamanginang pasti ki baru di bain ma menonton menonton tari waktu gerakan G30 SKI PKI waktu itu. Jal pasti ki SD do pe iba ngarap doakan tu aka sudi hami rapami disi menonton peristiwa pasti ki hari pahlawan. Jadi dukon saya ma pilimi Roma akan ada iba di sini BG memakatai madokon. Adi ngotamu nodo ai siadu ngakan anggota ni PKI doi na jului ninna.
Jadi alani ido gak beri pesiding ma ibana. Dia diberi label, dicap sebagai anggota ni PKI na julu ini na. Jadi molo mardongan iba do anak nih itor diorang yomak nih baru. Molo adong dang do marsaur di paru tahun di parada to pe disingkirkan karena label cap anggota nih PKI ini na. Saya pikir di Turpuk Jami Tope di ayat na Parpudion, ketika kita tidak mengasihi Allah lagi dan ketika kita memberikan hati kepada ilah lain, kita akan diberikan label seumur hidup kita yang menyatakan sebagai pengkhianat di hadapan Allah. Jale dokon dang si ihuto debata nama kita. Maka sebelum cap itu disampaikan kepada kita, ingatlah kembali Tuhan adalah Allah yang Maha Kuasa. Maka lakukanlah hukumnya dan kehendaknya, keadilannya. Nyatakan di dalam kehidupan, perkataan, ucapan dan pelayanan Anda. Jala ulahumai di bagasan roha namar ningot namar gogodo debata. Ima dia muaka menami nanami hatani Tuhan. Saya margogo mahita. Molo tungpe. Ada seorang yang orang yang bijaksana menuliskan seperti ini tentang keadilan. Memang dunia penuh dengan ketidakadilan. Buita bereng doi. Makanya dong do istilah tia manginang molo tajam ke bawah, tumpul ke atas katanya. Hukum di Indonesia katanya tajam ke bawah, tumpul ke atas. Molo tu akana pugusi berlaku mau uhumi, ale molo tu akana paradongan akana songona mauldo dilaksanakan uhumi nina. Kalaupun itu realita yang kita hadapi, jikalau pada saat ini kita menghadapi realita seperti itu, ingatlah, dunia memang penuh dengan ketidakadilan. Namun, aku sebagai anak Allah, aku akan selalu bersikap adil di dalam hikmat Tuhan. Karena keadilan harus diawali dari kita, hamba-hamba Allah. Kita anak-anak Tuhan, kita akan aposon di bata, kita akan aporsia. Ulau ma'uhum do hati goreng di bata. Ingok margogo do ibana jala pataon nama hita mangadupi akan amaul nangpe gudang dope akan aborati di humaliangta. Tuhan memberkati, amin martangnya kita. Maulia tema ale di bata di hatam nabadia. Tutu do Tuhan di bata partigor doho. Jala odo di bata si pajongjong uhum disalut akan di portibion. Jala marsapuat do sugut haduan parnguluan namion. Jala uhumido naikon jongjong disadok akan natinopam. Ubanele Tuhan di bata nami songon akan naposom. Akan nong manangihol katam. Akan nong manuarahon hatam nabadiyai. Ajari pergugoy manang kami pe. Lau mangulahon uhum do hati gorami. Asa tadamami Tuhan akayanakom. Akan naposom. Akan nong terjo di bagasan haporsiaon na tuho. Asa lalu masalu aka uhumi sian parnguluan nami. Kebi parmonak kami sogot alay Tuhan meludung roho manghumi portibion. Alay Tuhan de bata. Huboto kami do alay Tuhan mace gudang do aka ketidakadilan na masa di humaliang nami. Gudang do siya kami do pe alay Tuhan na manarihon ulan tu diri nami. Jala jot do pe gudang aka jolma nani ida nang diri nami mabuat na so gabi hak nami merampas hak milik orang lain. Uben Tuhan hupau duk diri nami di hadapanmu asih roham Tuhan. Saya paingot hami paubahod diri nami. Saya paingot tamil Tuhan asa hami ma si ula uhum do hati gorami. Asa manoktok kami Tuhan di dalam hati gorammu. Asa malua kami sogot haduan molodung roho tu tonga-tonga ni hasianganon. Nangali Tuhan di bata nami hutangnya ko kami. Aka pamareta nami aka na mga rajay kami. Homa Tuhan na mga leon habisuhon na siyak koi. Asa marhabisuhon do di bagasan biar mida Jakoba na sida Tuhan manguluhon dohot mangulahon aka pajon na sida di aka ulawon na. Asa toktong mana sida Tuhan memikirkan aka rakyatna. Dang holat diri na di pasari-sari. Alai doho do aka ruas do rakyat na ni uluan nai. Asa toktong mahami Tuhan mardame sonang. Jadi bagasan hadameo ni daw ma aka pangalaho parjahat.
Songsongon ninang ali Tuhan hutangnya ko kami doa ka rakyat na niuluan na. Tuhan, say paingok manang hami pe. Asa toktong hami marsihajar sian parnguluan non. Asa toktok kami ali Tuhan mangalujungi aka pasu-pasung di ngulu nami. Marhiti aka dalan hati goran daro hasit tongan mi. Unang mali Tuhan, palebba kami di bagasan hapuguson nami, dohot haotoan nami. Ale paringgas rohan nami marguru di hatam nabadia, marguru sian akan masa di humaliang nami. Asa sian salu na yale Tuhan, lamar hagugum mahami gabe hatarida amu di tonga-tongan di Portibion. Songsongon ni nangali Tuhan di bata nami. Di masa pandemi kon, toktong mali Tuhan ajari hami. Gabi akan naposom na mabuan sodangmu. Nagabe tanganmu alay di bata, patupaon akan adinggan. Tarlumobi mamarhite-hite diri nami sa diri. Paudukot diri nami di aka protokol kesehatan. Jala molo tung boy husaryo kami tu aka dongan umaliang na boy si urupan nami. Marite sa lunay mali Tuhan, posroa nami, say alusam mudo tangyang nami mangidohon haluon nami siyan parsa ito ni. Asa sugot aduan boy hami Tuhan marsaur di bagas jorom, mamuji-muji ho. Songsongoni nang ali Tuhan akan naposom na makubasi tonga-tonga ni Huriam. Say parbisuhi mami ali Tuhan, lau patupaon aka program ni Huria, nalaho pasunggul kon aka rohan ni ruas ni Huriami, asa manoktong makaporsyay ho marhaposan tuho ali Tuhan, marinte aka hatam na badian ng aka pakubasyon na asing, asa toktong mali Tuhan jong ho Huriami, gabi hataridaan ni harajaw mo ni tonga-tonga ni Portibion. Asa unang lilu kami ali Tuhan ala ni akan namasay alalam marsigattung mahami tuhuasom ala huat tu si hami Tuhan hodo de bata na margogos yan salu na adong di Portibion ubani tuho mahami Tuhan makusadekod diri nami marsigattung tuho jala homa nagabe de bata haposan nami dingul nami tong Tuhan di atas salu nai malutunggo dang akayan akon ni Huriam akan naposom na mangaluluya ka parkarejuan na maol di aka perekonomian do na mga lojong ido pedi aka parsiajaran pendidikan di aka kesulitan na niadopan ala ni aka na masaon Tuhan ho manamale labas ni roha habengoy tondo hagugon jelap ukka maka dala-dala di amil Tuhan asa marbisuk la mga luluy na rekod na dinggan di parnguluan nami asa toktong wingot tami madok moliate tuho ale Tuhan di atas salunay peri Tuhan pardosa na gudang dohami si sama dosa pangalusyon nami asa tamahami Tuhan gabi habawaran pasum-pasum tamahami gabi akan naposom tamahami manwarahon suara ni debata di tonga-tonga di Portibion di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Marede mamusahita uhuma tapapungu peleata. Tabasada marohata tatangnya koma peliata
martangiang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroni salu si leon-leon na denggan doho nasa ulibasa na malutus. Upasa tami masyan nan leon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asaw para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marite-hite todim. Asalam utada hami godang ni silian mi tuhami. Asalam girgir kami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinurbadia maguarmu. Say Roma harajamu. Say saup malo meniroham di banua tongosongo na di banua gijang. Lehon matu hami sadarin hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Jalo hamu pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasar homadamena tutodi munabe. Amin. Di hamu ruas na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, kami salut na mangula di tonga-tonga ni huriata KBP Sutoyo, pasaton selamat hari Minggu, saya diramoti, didongani, dipargugui di Batama hita toktong di bagasan hamaolon na tadopi, jala tetap mauduk di protokol kesehatan na pinatupa na pamaritata, jala sogo taduan boy hita, mar Minggu di tonga-tonga bagas jorn di Batam. Hata parpudisya kami salut na pasaton, horas madita.